Aduh, gedé nang. Aduh, Déwa Ratu Agung. Cekéné saja liang paitepan i déwéké tua lamun nang jani. Sing makawinang buka kéto. Yan mani lantas suba sumuyub nyama brayané. Adané lantas sang dini di padukuhan Seraya. Déwa Ratu lulut asih salunglung sabayan tamusan. Diapin bedik ajaku. Dini lantas sing i déwék tua demen tekénang parilakunya i nyama braya. Apa buin lantas i cening ajaka dadua. Bisané tekénang i déwék tua. Inget, ia masih nang tekénang geginan, ngudiang geginan ia né. Nyak lantas sumuyub ajaka nyama braya. Done ngranang demen i déwék tua. Apa buin lantas ada buka ia i panyeroan, i nginteng. Ia i Madé Rai. Bisa masih nang ia tekénang nyama braya. Ngepah apa gaén ia né jani. Ngudiang ia geginan ia né. Kena bana. Ngedum tekén nyama braya. Oh, kéné lakar jani. Kena bana. Wah, ja nak dadi nak bajang. Mula misi kan ia derosang luung melah né Déwa Ratu saja. Kan mudi jamé kuda kadén jamé nénén subadané to. Apa raos awakné? Kali jani masih nang apa ia sing bangun dan apa ia kéngkén né. Oh. Yan muni suba iraga tua, ada lantas suba dini tinatak ngelincah, lakar nyemak gaé kéné kéto, ia jeg sing sajan Déwa Ratu. Kéto kéngkén nak abajang. Yan iraga tua adané suba jani nawang masih nang bajang. Ten sing nawang. Majalan né kéto apa orin. Ia matungkas. Kalau luung né nyak nyemak, apa luung né? Apa ja orin? Neh, jeg malinggih malu. Nyak sing gaéné apa orin? Cuma anu Madé Rai. Nggih, jeg majalan. Nyongolan cara kebo mabalih gong. Dija ia lakoné né. Toh? Madé Rai, Madé Rai, Madé Rai. Sampun napi? Ampun gelas ban ngadep Madé Rai mrika. Nyih, nyih énggal ja ba masadok. Énggal ja ka dinu, ditu kéteng. Madé Rai. Iya, ikang nak bajang, nak bajang. Makalebihan kan kain bajang. Suba orang tunian yén dugasé bajang jaman malunan, nu dadian bat bénjang. Nia suba jajak bareng sing kena ban ngortang, kéngkéna, kéngkéna. Sampun nang tuni tiang bangun. Oh, artinya suba inget tekénang swadarma Madé Rai. Nggih, yang tan inget duka makalebihan tiang sampun jeg siap. Nah, pang kéto teka. Ngudiang gaginané, ngudiang bena adané dini di padukuhan. Sampun napi mangkin? Yé. Keneh Ida kalih di ngongé kal ajak ngorta. Mangda patut kan tetaken yang dumun malesan iwang dija. Pesuang déwéké Madé Rai, pesuang. Inggih, jantos dumun icén, mapayas colék, kan pajang nonton mapayas, ludeng ya goban dia pesu. Gati, gati, Ida Madé Rai, gati, gati. Tiang nyantos Ida di. Ah, inggih durus tan malinggih. Jantos titiang ring maraja pati. Ulat-ulat lah kena ngomong, ngorta. Ija maraja pati dini Madé Rai? Kok do? Nggih, dija nantan bendan pasti ketemu aja, ah. Ah, do orang-orang néling jani. Nggih, jantos, dumun jantos. Nuli ageling, raris. Titiang cakep. Aduh. Kurang keras, ada kurang keras, tepuk tangan malih, Bos. Semangat, Madé Rai. Demen ati, ngranang semangat, demen ati, ya. Asal demen, semangat. Jadi nika malu nggih. Semangat tapi demen. Ah, yang dua kedua apa bareng ke dalam ya budak. Bajang ngranang demen. Dija ya semetone nyama ya suba bajang pasti demen. Oh ya nak tua, ngelah panak bajang masih demen. Di demen nih. Coba buakin bajang. Oh, dumun barang terlambat kan mulih. Suba barang rama di jumah beleng. Ijo ya panak. Nyen ya aja. Itu ya suba sakewala Madé Rai bajang demen cen. Iraga maan melajah dewek. Ngiring lantas sendane muka lebiang, jero dukuh dini, di jagat seraya. Ane ngranang demen maan belajah tuh, satu tuh, satu tuh demen ati maan belajah. Nah, cara jani nak kesempatan belajah nak kewah. Penggonong kewah nih. Oh, waktu, kalau kesempatan tuh nak patuh bang idang raga tuh. Waktu itu niat, demen. Yan ada waktu, kesempatan ada. Waktu itu sing makita masih sing idang. Oh, ada kesempatan. Waktu itu sing ada sing iraga demen masih sing idang. Ngalih idang, eh? Waktu cara ngai kopi semang kan penggonong nih. Ajak telu masih bisa kok. Jaki napi tan? Jak telu beseka. Satu napi nomor satu nih? Yeh. Pasti nyemak yeh malu ngangat yeh. Mau ngadu begitu alih gula. Banyak manis. Karo ngalih kopi. Asal besik kan sing ada di antara tu sing idang udiang. Kopi sing ada. Sing idang idup kopi, orang idup kopi, kopi sing ada tu. Gula sing ada masih kurang enak. Sangkale pangajak telu. Baru ya pas. Yang jumah jak dua ge nyanan. Yang jak telu provokator sing yang jedak sama dirai. Ngira lantas oka, nak bajang-bajang mau manung. Ih, dewa ratu. Iraga masih bajang. Sedang nengge ala bena. Apa nenggel kan di sanyo pulas yang nenggel, ada nenggel lengkeng, ada itu. Bajang, tapi artin bajang eh. Bajang gua dadi jang. Tapi lapitan. Napi jin? Mun ngejang nika pang beneh. Dawang-dawang jang eh. Kene jang itu sing karuan-karuan masih gitu. Tadi bang ada jang, iraga jang ini bener-bener. Memunyi jang ini luung, pelaksana ini luung. Oke tuh berpikir masih ini luung, tuh jang kena. Baru bajang ya kawan kan sedang gede bayu apa nasi gitu tuh lamang. Dan tadi gitu api biraga lo istri-istri semeton para istri jaga ke istri na baik-baik nih. Oh, dia lanang nggih. Né istri mama. Jaga ke istri ané. Oh, nak karena jaga istri tu barang dia, ambo tu pengumum nih. Kan kena tepung ada ngelah masak nih, kan. Kan jaga, kan. Kan makan biang dia nak itu, nyaga. Nah, dua ngobrol socom jaga. Ling tunian, ling tunian ban jerit-jerit, pang kéto suba bena, pang kena ban majaga. Majaga. Nah. Tak usah dadi satpam, mau nengke gini. Nyén ora negak. Kita mau menghormati makal, oh, tapi yang negak. Nah, nah. Samping mati tiang kenyal. Iya, masih. Nah, yang negak, kita nyén risiko kal mangunan. Nyén risiko kal mangunan. Sudah ada pembangunnya, oh, kita dibangun, nah. Ampun repot saja, bangun gelah nak lén. Ya, aku sepakat yang bangun, nah. Iya, ada itu motor tuh. Kan, yang sing lain ini yang saat yang pajang, yang Dan berguna satuan. Bangun. Kalau biang kan lingsir kan. Dua. Tukang urus anak, TUA. Dua mau apa aja suku rabi nunggu kan. Mau cenges nih. Kan bingung kan duwe, kita nanti. Kedo nak angoto. Artinya yang kedua kali bisa nambah, kita mana kita sewa, ampun, dua. Ya, bangun. Bangun dia. Bener. Kan iwang. Sing, bo kalugra ban tiang. Nah. Jani. Agak kenyang ya, sampun iki. Ya, wis terus ngayah ling 87 ngayah. Ngayah Desa Rai. Tahun 70, udah nih, pentas seni pertama 78 nggih? 79. 79. Tiang dados tombak. Dados tombak nih kira-kira. Sampun bingung ngénten. Wong énten dadong yang anu hidup gas nito. Apa yang mana jujur mengagigang yang sehingga jujur, jujur gitu. Pas kalian nombak. Iya, énten tu. Énten sejarah, kemudian insan sejarah. Oh, Saudara Soma dari Batu. Kita berguna Batu. Karena itu suka saudara. Dari Batu. Ya ampun, ngénten. Dadi apa mungkin? Dadi kidang, dadi dadu, terus itu. Yang kayak itu tadi Dewi Tara. Tadi dari tuara tuara. Sing bener kayak ada nak ngangkat dadi prabu. Itu mana di prabu? Kéngkén awak kena potong, kéné ada nang apa, nak dadi raja. Tapi dia nak bersyukur aku Betara. Aja dadi omak aja yang mandi dia senter. Nak dadi prabu di dadi jokaden, karuan aja nah. Nah, kéto deh ben tiang raos. Iya. Nah. Yan lén potongan, potongan mawibawa. Oh, mawibawa. Potongan subada, gedé, ganggas. Tadi buka lebih ya. Nah. Mawibawa. Bilang rauh gigis, sama ketemu ngampuang angin, nak. Yén jang juga nyetek. Sing mau gesek-gesek, sokor sakit sih. Kéngkén tadi ban bangun, orang mau geser. Ya, mau geser yang dibangun, banyak bicara helikopter, tuh, ada. Ini helikopter. Jetnya bangun malu. Dan kéngkén, yang penting sehat. Jangan melihat potongan, ampun. Yang penting seger ayu, sareng. Nah. Tuh, ini nomor satu. Pengen sekolah rahayu. Nonton dia dalam rahayu. Itu kan bawa bertemu ke samping ada rahayu. Jauh kadén. Ai, ai gila-gila. Né suba taro raos suba tunian. Awak madan dadi bajang. Betul. Kéngkén ban ngaba bajangé pang nyak maguna. Angka maguna bajang. Nah. Angka maguna niki. Apa napi? Nah, nah, malu mabina. Yén to raos sing dok, tiang sing maguna niki. Peh, kuda kadén suba ngaba maguna. Apa gaéné tuara bakat jemah itu? Mangkin, mangkin napi? Jani pang seken-seken mula bena madan ané maguna. Maguna apa? Napi? Ya, ipunyan biu mangkin. Ipunyan biu mangkin. Nah. Ampun, napi ini to? Uling dinten ada gunang iané. Anggon ngapun sumping. Nggih. Anggon ngaé tangkih banten. Anggon ngekum dedemen. Nah. Nggih. Yén cara bungkil iané, nah, yang ngetum. Ngetum. Cara panak ia I Aris. Anggon aris. Anggon aris, anggon jukut. Nggih, tapi ada lantas buah iané. Buah. Gunung ngelandok pusuhné. Pusuhné dadi anggon jukut. Artinya pusuh biu tan kaén kembang. Kembang. Nah. Di bungan apa sing kaén kembang? Bungan biu, pusuh terus. Pusuh kalau ya lekang buah. Lekang buah. Nah, tuh, kéto dia makejang-kejang dadi anggon. Ditu pang kena ban ida memilih bagi. Kena ban nututan, né céné dadi anggon, né céné dadi sing awak bajang adané buka Madé Rai. Cocok, iki cocok. Ini betén, anggén tum. Bungkilné anggén tum. Bungané dadi aris. Dadi anggon gebogan. Doné anggén sumping. Don biu apa anggon sumping? Apa? Berikut saja. Sekarang ada sing nyama braya matakon, undiang Madé Rai ngorang don biu dadi anggon sumping. Ada belum yang matakon terus nggak pikir, oh, belum. Oh, pang berpikir, matakon. Oke. Nggih, gendong buah nangé banten, anggén ajeng-ajengan, pas sehat. Bungané anggén jukut. Aja. Nggih. Nyang cocok nih kok. Nah. Terus yang ada sing cocok, yang sing punya biu nih kok. Kita mulai lemo cek ngajar saja, apa nih kan sing cocok gitu. Mungkin gunanya liun nih. Nah. Yang biu nih kok. Aja, aja. Ujaya mau mana asal ada bapak nih, cembek. Jangan gitu. Bisa gini. Anak ini daerah sing bersangkutan. Aruan bapak ané kan, ngidang ngaé nang apa kira kepada apa? Tadi nulis surat atau ada bapak ané nulis dia sana aja nih kok. Oke, oke. Tunggu, ini nih. Dan ya kénten, nah, bilin masih ada dados bilin. Undang ini kalah menang tadi. Memang udah ini. Yang jelas ini, nah, ningalin nih saja nih kan sekala. Jadi, ya, kono ini kan punya biu, dados kan uning bapakné, méméné kan don. Bener. Ini rokok manusia kan dados kénten. Oh, gitu? Oh, ya, ampun, bapak anak harus kénten mémé, bapak. Oh, ada ya. Yang orang punya biu dados, dia ragot orang punya biu. Oh. Bion-bion kan jadi tunas, gedé-gedé. Sing yang cara gelah, betul kan ya besik ketinggalan gelah. Luung ya gerong bakat. Mula kénten sepan-sepan, mula kénten yang pikir dia tahun. Mana mata kayak dah, nih? Buat apa ini ngau kan? Buahné napi? Napi doang? Nah, nécéné luung, nécéné sekarang bayu ngatur, ngatur. Dagang tung, doang jalan luung. Jangan saja. Inggih durus mabaos. Ampura yang titiang cauh niki matur dengan kelebihan. Nika ampura yang titiang. Durus-durus tapi wénten baos. Madé Rai né ada raosang tiang. Menawi wénten syarat sané jagi baos, ibu ring titiang-titiang, durus titiang, titiang-titiang, ya. Unduké manuka dini di padukuhan. Serayang. Pisan kawéntenan iriki raris keduman serayang. Sapunapi kayun kalebihan yén amun niki kawéntenan genah driki. Nyama braya pada luludan. Sudah dosa siki. Makasanyaki cening kalih. Wantah sayuwakti, engkah sira anggén conto lima, wantah dané yanak sareng kalih. Pada inget swadarmané kalakoni. Patut pisan makana biang. Alit-alit sareng kalih. Napi ja swadarmané jaga éling. Tenang kaki niki kalebihan. Akéto ja saja Madé Rai akéto. Yan monian kasadané dini di padukuhan Madé Rai. Nggih. Geginané suba pada ingetang kéning cening ajak dadua. Aduh, tapi ja swadarmané rahina pun éling. Apa buin lantas ngajak nyama braya né Déwa Ratu luluk né masemeton Madé Rai. Mangkat sayuwakti. Ida rara sebet yén ampun sapunika, ampun kedék makenyung, dan nyebong, mantan mutu alis, mantan delik kono tuwa. Bisa masih nengaénang tiang tua Madé Rai. Pang nyidang benehné ya ben mani, ben puan, suba ilid, ilid dengakin krama. Nggih. Nang ben nang makelo nu dadi ban ajak ngoto gitu. Panjang yusa. Nah. Umur yang sampun menang kena ya. Oh, bener tiang Madé Rai. Sampun sebet panjang umur dulu. Men mara ya sebet apa né kan muang. Tuh, agak sampun dingin. Nah, pragat itu alis. Begitu teka nyama sing kena ban ngoto Madé Rai. Dumogi ja alit-alit sareng sami, puniki mresidang kadi asli. Madak dumadik kéngkén men pangaptin tiang dini di kuan saya. Napi malih banyak-banyak sendiri. Yang bengong ya sun sareng getih. Ada diapin ajak rorak segala Madé Rai. Rorak apa? Saja. Kéngkén bana ngedum. Ngebah ragané makarya magaé. Gila. Saja. Napi makaryané makarya antar niki yang sekan. Jeg sing sanget patiang tua lakar nitang jemak anu. Ditu jemak kéné sing sanget. Jeg suba majalan bekena bana ngitung raga. Dereng puput bawa. Mama, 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 mama. Mama, mami, mama, mami. Saget matangi. Sampun manyiri, asal ampun. Mungkin oto paling sayang sama kedua, kami. Mama! Mémé! Mama, mémé. Apa né makukus di paon né enak kanti puan, kanti ubi ya? Aduh. Gelis matiang, matiang. Oke, dong, matiang Déwa nih. Apa matiang tukang ngebiur? Aduh, saya yang ngebiur. Ayo, Madé Rai, saya mau, ayo, Madé Rai. Eh, matiang. Senang saja, maka lulu sama-sama lingsir kan. Madé Rai. Tiang. Ini jodoh. Nggih. Dija. Oh. Dija kan dija tugasé rika, nggih tiang kena bolos. Dija niki rika. Ini suba nguleg boreh deh. Hah? Nguleg boreh ampun. Ada maksud mau boreh, entak gitu. Né batis mekel